والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عقيدة الواسطية، lenki, o hay kebe di القسم 21، taxandi 21 ndi. إثبات الكلام، digamen sabatinden ŋa, لله، Alla danŋa ni, تعالى، kallanke ga ni. Idan lenki xallen ni kannan xaxay na sabatindi nanti Alla a wa digamu ŋa. Ke ga be hay kene ke soxe ŋari, bidiyangu maxa yala, Alla wa digamunu wa manta digamu. Bidiyangumu i kun daga nan tanta digamu. Amma Ahlu Sunna wal Jamaa, i kunti sehe timma ɲani mana xa seɲani. Digamu timma ɲani. Kebe ganta digamunu naxa sinte ɲani kenŋa. O nta Alla misalini hadamarenmu ŋa, o nta misalini taga honun xaxay. Nxa hari soron pilli, kebe ra ga digamuna do mumunte, kan nan timmanteni. La saka kebe ga digamunani. Idan an ga na ti Allah subhanahu wa ta'ala nta digamunu, an pay gara maxa nkudu ti naxa seɲe, warni al-kalam digame, sifatul kamali timme maxa nkuto ɲani. Idan Allah subhanahu wa ta'ala a wa digamunu. A digame ke xa ni maniya, a digame ke wa gelli a maxa nkuto ɲe. Idan Alla digamen peti tege hoya. A maxa nkuto ɲeni. Ahli Sunna wal Jamaa ya aqida ŋa ni kebe, aqidatu Ahli Sunna wal Jamaa, أن الله يتكلم بكلام حقيقي متى شاء، بما شاء، كيف شاء، بصوت وحرف لا يماثل أصوات المخلوقين. أهل السنة والجماعة، Allah subhanahu wa ta'ala wa sehene sehen pagiga haqiqa ŋa. A wa sehene متى شاء, haxati be ga da xanu. Nanti ke haxati an ta sehene ma ke haxati a kempe, Alla ga da xanu nan digamu haxati su a wa digamunu. بما شاء, a wa digamunu ti ho ŋa ho kebe ga liŋa da. O ku hakene, o ku hadamarenmu, xo kome. Digamu ɲi gono a di kun baramunte ɲani, hara ɲimme bane a gane, junubu ŋa n dangani. Digamu ɲi gono a di kun dagante ɲani, hona di baraje ɲana n dangani. Idan Allah subhanahu wa ta'ala digamunu ti ho ŋa hu be n da liŋa dangani, digamen tano kebe haramunte ŋa na kamma. كيف شاء, ɲammoxo be ga liŋa dangani. A ga mundana digamu ɲammoxo be da, digamunu ke ɲammoxo di, dura limite ntano, nan tan xawa digamunu ke ɲammoxo di, walla ke moxo di, ken tano. A wa digamunu بصوت, ti xanne ŋa, a wa digamu ti xanne ɲeyi, a wa mukki. Musa alayhi salatu wassalam, a da Allah subhanahu wa ta'ala digan xannen mugu. Muhammadu sallallahu alayhi wasallam, a da Allah digan xannen mugu. Adamu alayhi salam, a da Allah digan xannen mugu. Idan Allah digamen ŋa xanne ŋa yi, a wa mukki xa. وحرف, a wa digamun ti harfen xa yi xa di. Warni Asha'ira, kunta wa digamunun xa, a digame kenta jongini ti a kebe n da liŋa dangani. وهكذا honu xa ga daga i ta digamunun xa, digame ke ti xannin ba heti, a digame ke xa heti nanti harfu ɲani ga ka homa me, tage hoy ga da kenya taga, a wano ŋa ken ɲana digame ke ya. Idan ta digame ken mani tage ho ɲani, a mana peti, nanti xannen do harfe ɲani, i ti kundon peti. Idan Ahlu Sunna wal Jamaa da sabatindi, a digamunu, digamen pagiga. Haxati su ga liŋa dangani. Ku be ga liŋa da digamunu ti kenŋa, ɲammoxo be ga liŋa da wa digamunu ti kenŋa. Ti xanne ŋa ti harfen xa xa yi. I tin xa, لا يماثل أصوات المخلوقين. A digame ke, a do taga honun digan xannen taga wancan nawo. Alla digame a do taga honun digan moxo inta bana. Amma o tongondi tayi a wa digamu. Sahih. Kebe hajene ke, inshallah, warne kane ke kitabe noxondi. Na wutu gelli Jahmiya, na li Kilabiya yi, na li Asha'ira, na li Mu'tazila, digame be gi maxa ke di nanti Alla nta digamu. Keregere nanti Qur'ana heti Alla digan xanne, inshallah, warne ke di. Amma ke manan ni kannan xa, an ga na hube ŋara, a ga Alla digamen na karni. Sahih. Haxatuna warni o Soninkara, warni o tafsirin noxondi, Alla dali. Alla dale ɲene ke. Haqiqa, ku benu ga Soninkan xanne muku siri, i ta dalen ni kannan xaxe mana a digame. Alla dala wure ni kannan xaxe mana Alla ti. Sahih. Idan a ga na mana ŋani ke ay ma digame ke na kar ke di. Ma ke ay. Walla ken ŋa i ga tini a jaabi, gella ga na ɲi ke mana ŋa ni nanti a ti ya. Idan kun ma digamen na kari. Amma n ga na digame ke a na kari na ɲa hotana yi, nanta digame ke ni tage ho ɲa yi. A maxan kuto ɲugo yi ti ken bire ŋa Allo hitana dere ŋa. Allo bidangumun killen di. Walla i ken ta tini Alla wa digamunu. Warni kun ti Ahlu Sunna wal Jamaa, o ga na sabati nanta Alla digamunu. O da do taga honun cu ɲa bane ya. Idan i ta digame ke xa be hakene ke, o ga ra saba nan ta digamunu, a digame ke ni mani taga ho ɲa ni. I ti warna Allahu khaliqu kulli shay'in, Alla ni honne be su tagandaana ŋa. Ken bire ŋa, i ta digame ke xa gelli honne ay. Ken bire ŋa, i ta digame ke ni taga ho ɲa, a maxan kuto i go yete. Idan hon tanta digamunu, hon ti yaba digamunu, mais a digame ke ti nanti digame, a ni taga ho i go ay, xo xa ga ni taga ho moxon be. Ahlu Sunna wal Jamaa ga kebe ma kamma Alla wa digamunu, wa hakada a digame ke ni a maxan kuto ɲugo ay. Sahih, tongondi te kundu, kudo an nan bugu hoyindi, inna ti Alla ti nuqu be ti Alla ti, man nan lono hotana sikka ngaruna di, yani nan daga tafsiri manu do honu yugo nurti, a wa sikka litinandi. Surtout ay gonu ŋa si mana ŋa na ti Alla digamunu, i maxa an da Alla xawancan naxu taga ho ɲa. Misali da ay gonu ŋa na ti Alla ti. Tanna maxa ken ko, tanna nti Alla jaabi. Walla ken ŋa nan ti Alla dale. Sasa a jaabi a dale a ti suni mani. A ti yani kesu ko manten ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, إذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Bire ke be Alla ga ti ya Isa Maryamu renyugo. Ma ke a yeti. Idan Alla me ti Alla ti, an ken ti ay tanna maxa ti Alla ti. Sahih, ken ɲa ni ke ku digamu benu hakkene ke hari mana ŋa ne Alla ti ya, a jaabi, a dali, a ti kundu ŋa nta gabani koni. Na sabu ɲa honano ŋa i wa ke digamu moxo kamma, i na munna na Alla sehe ke a na kari. Sahih, i nta duŋena nanti Alla ti ɲa moxo susu de ya. Fo ka an na hotana riti. Idan Alla ti a koni kundu a ma xawancan naxu taga honu ŋa. Amma maxan kuton na kari, ay me ti Alla ti an ken ti mantana. Alla ti ken peti ho tana naxase sunta ken noxondi. Ay an pay gara maxan kutu ti timme ɲimme ay. Idan, ke babu be hakana ke isbatul kalam, digamen cabatenga, lillahi Alla dangan ta'ala kallanke gana sabatindi, Alla wa digamunu, ɲa moxo be gan xawatay, n xa do taga honun digam moxon tabana. Wa qawluhu, a do Alla digan xannenga, wa man asdaq, yembanen tano ŋa ken gan tongonta, warni istifhamu inkari, yembanen tano ken gan tongonta, min Allah, dinanta Alla haditha, masala a kunnati kacay. Mana haditha ni kanna ŋa qila digameya. Sire suntano ŋa, taga ho suntano ŋa, ken gan tongunta Alla digame. An ga ɲa kame tonkonnana taga ho ɲagana ŋa, an ta tongunta Alla. An ta Alla baka tonkonne ga gadi. Ken ɲa ni watin kare istifhamu inkari, haditha ni kanna qila. Yembanen tano ŋa kebe gan tongonta Alla digame. Alla n tongonta susu ka humanten. Idan ke ay hay gada sabati nanti janka Alla wa digamuno. An gada ŋari ho gan tano a gan tongunta Alla, Alla gan tongunta su ka humanten ŋa. A digamuno, serenta sinu gurgutten nan tongunta se hanan cui. An gana ro koyra, a ga ho hayere, a ga digamun cusuri, keme ga digamen ni tongu ŋa gadi. Est-ce que hontan pakrenga? Warni kebe ganta digamuno, an ta tini kenda tongu ko. Digamana an tini kenda tongu ɲa ko. Idan ke aya wa sabatini, nanti Allah subhanahu wa ta'ala wa digamuno. Yere hube ganari na fasari na ɲa hotana i kana kamanga. Mu'attila na kamanga. Maxa tarinka de. I gonu ŋari wa man asdaqu min Allah haditha. I na fasarnu hotana i na ni yonki lungunga. I ti warni kunta sabatin nanti Allah wa digamuna. An gana ti yembanen tano ŋa gan tongunta Allah i digameya. I tanda xawancan naxu ti taga honunga. Idan i kullanta Allah xawancan naxu ti taga honunga. I na fasari yonki lungu ɲugoya. Kebe do tonŋu ŋa lato meya. A fasar kundo, ho ho gana kanda moxo tana di ke ga he lata kamaŋa, wa aqilana kamaŋa. Suratun Nisa. Wa man asdaq, yembanenta a ga n tonŋunta, min Allah, dinanta Alla ya, qila, koni digame, Suratun Nisa gadi. Idan ke aya hillandi ga da sabatin nanti mani, hontano a ga n tonŋunta Alla digame gadi. Idan ke da sabatin nanti Alla wa digamun. Wa qawluhu, a do Alla digan xanneŋa, wa idh qala Allah, bira kebe Alla ga ti, sahih, ya Isa, ya Isa, bina Maryama, Maryamu renyugo gani. Suratul Maida. Idan, bira kebe Alla ga ti, ya Isa, Maryamu renyugo gani. Alla ga ti. Idan, a ga ti kita ke da ko a digamu wa. Yala Alla warni sigi serenŋa nanti i tenti kunduwa. A, hatunu sugano ŋa ɲana, i gana ya munda na digamen jonkoy hoya, a kama ŋa ni xandon xote. Misale di sugana kebe gari. Tunka ɲugo ŋa, awa, itte ŋure, a do dolo minnen do hoy ŋa me. A ti tunka ɲugo ndangana a Baytullah. Tunka ɲugo ti mani xa xancare. A ti ke itte be hakene ko ga taxuna siraxunŋa. Itte ke be ga n palle, warna da i tunka ɲugo ke sembente ŋa itte ŋa. A ti itte ke hayna digame go a koy. Itte ke ti tunka ɲugu gaberi nan taxi ke wure na dolondo jimmullen xoti medi na minin xa sasa i ɲa xaman xullunŋa ŋuɲe ŋure. Tunka ɲugo nda hakkar kita datu amana itte ke digame he. Sugana ke hay ke me a wajuni na dolo minnen toxono ŋa da dolo minnen ŋara. Idan ke mana petin nanti itte ɲan digamu, nu kon digamu, sugana ke an digamu. Sahe, idan kebe ga digamu no antini ke ɲanti, Alla nta itini terenŋa xoni nanti amman toronti kundu. Kebe ga digamu no antini ke ɲanti. Idan a ga ti bira kebe, Alla ga ti ya Isa Maryamu renyugo, kenda koy nanti Allah subhanahu wa ta'ala a wa digamu no. Ahlu sunna wal jama'a na ke a kamma. Alla ti gadi, wa tammat kalimatu rabbika, an kaman kalmaŋa ken timme, sidqa, tonŋuya xibarundi, wa adla, a da telenŋontaxuya kitundi. Suratul An'am. Idan a ga tan kaman kalman timme, kebe ga digamu no tini ke ɲa kalma. Kube ga nta diga, an ta tini karta kalma ni ke yo. Konna o ka ŋa tini konda ke kalma koni, na mundana ke kalma konna na ɲatu. Ken digamu na kebe ga nta digamu, i na digame kono yere, sere su ntarne nanti kutte hunudi, ko ganda kalma koni kutte hunudi. Antina konda ke kalma kona ga taxano de ra konni kundwa. Warno ko an digamunu te hunu nta digamunu. Idan Alla ga tan kaman kalmaŋa a timme, tonŋuya xibarundi, a do telenŋontaxu kitundi, ke da koy nanti Allah subhanahu wa ta'ala digamana ɲani. Alla ti gadi, wa kallama Allahu, Alla digallen maxu Musa, Musa ya, taklima, digallen maxun paxixanŋa. Idan Alla da Musa sihallen maxu, alayhi salatu wassalam, sihallen maxun paxixanŋa, Suratun Nisa. Idan yere Alla ga ti Alla da Musa sihallen maxu, taklima masdar muakkad, ke da koy nanti Alla a wa digamunu, a gana ga nta digamunu, kan moxo ga na ga Musa sihallen maxu. Kebe ga nta digamunu, an ta tini ke ɲandin ke halle, an ta tini ke tabal din ke hallen maxu abadan. Sihana an tini ke ɲandin ke hallen maxu. Amma kebe hakene ke bidiyan gumu ke aya di, honu da a gare ke moxo di na wure ɲa, nanti Musa nda Alla sihallen maxu. Honu xa ga da wure illa, na lafzu ɲilla na ɲa wa kallama Allah Musa taklima. Idan kena gelli Qur'ana ille ɲe. Alla da Musa sihallen maxu, sihallen maxu, en paxixanŋa. Idan Alla wa digamunu, ken xawa ke aya da sabatindi. Suratun Nisa. Alla ti gadi, minhum, a wa gelli xefaru kuy gonu ya, man yemme ŋa yemme kebe kallama Allahu, Alla ga da ken sihallen maxu. Xefaru kuy gonu ano ŋa, yemma gelli xefaru kudu ken yemme Alla da ken sihallen maxu. Idan xefaru ŋa, hono ano Alla da kun sihallen maxu. Kubenu ga ti, a da Musa bana sihallen maxu, haqiqa hiti kenŋa. A da faran sihallen maxu, Allah subhanahu wa ta'ala a da faran sihallen maxu. A da Musa sihallen maxu, Adam xa ga annabi ɲimme ɲani xefare hen xa Alla da sihallen maxu. Xa ga da hadi a sahan tendi moxo. Sahih. Idan Musa bane, Alla ma Musa bane sihallen maxu. Hontana nun sihallen maxu. Ho sahanten kamma hadisa nun da ken sabatindi. Idan yere ga be hakene ke xefar ɲugano Alla di sihallen maxu. Ken na koy nanti Alla wa sena. An ga tu kubenu hakene ke. O ku inde xarno dangani o watini na ha gaben tay. Nxa an ga na tu nan duguta, an ga na bidangumu ku terinka, xerexere mu'attila, i le sarana ŋo, i kitabe na ŋa, i tafsiri na ŋa, i kaseti na ŋa, i wajunde na ŋa, ki ndar ke hohoy, i na illa na moxo a da an ken xarlemma, walla an ken be ga ma xara, an ta sobini, xa hegara Qur'ana wuri a illa na kinan. A ga Qur'ana illa junubu xore ɲani ken ŋa, na Qur'ana wuri illa serenda junubu xore ɲani. Suratul Baqara. Allah ti xadi, ولما جاء موسى, bira kebe Musa ga ri, لميقاتنا, o ɲinan paxatin dangani, وكلمه ربه, a kaman ga da se hallen maxu. Idan Allah da Musa ɲina nan talli, 30 bito, sahe, walla ay gonun tere ni kan nan xaxay, Allah subhanahu wa ta'ala da Musa ɲina, nanti a do 70 ceren nalli, i ni yampay mundu i na xafaren ɲi dangani. Dimma kebe, a soronŋa, i ga da Allan kuten dabari, Allah ti Musa do 70 cerenŋa, kun nalli. Sahih? I ga ri biranbe, Allah subhanahu wa ta'ala da mani ɲa, a da Musa se hallen maxu. A ga da Musa se hallen maxu, ku soro banu be hana ke kun taronŋa Musa xannen. Sahih? Allah subhanahu wa ta'ala me ga i taronŋa xannen di, amma i ti Musa, sehen bane mu ke kento kuba kammanna Allah koyoyi. Sahih? Idan, ولما جاء موسى, bire kebe Musa ga ri, لميقاتنا, o ku ɲinan paxatin dangani, وكلمه ربه, a kaman ga da se hallen maxu, o katta Suratul Araf, inshallah, kaya tafsirin ŋa no ŋa. Amma yere na kan nan xaxa koyne nanti Allah da Musa se hallen maxu. Ken ɲa ni mu'attila ɲugo, وكلم الله موسى تكليما, da xara وكلم الله موسى تكليما. Kuro na koy Musa nda Allah se hallen maxu, Allah ma Musa se hallen maxu. A ga munda na Allah se henna kari. A kamanda ira ko na ti yere be hakene ke, ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه, yala Allah wayren xa illa na wa. A kuru a konta jabin. Warna Allah nte tini وكلمه ربه, a ra nta ɲaana abada. Man nanti kam moxo, وكلمه, a da Musa se hallen maxu, ربه, Musa kaman ŋa, man na koni kundwa. Sahih? Idan Allah se hallen maxu nda ay gonu ŋa koni nanti ke aya be hakene ke, ho ga da na kara nanti Allah ma Musa se hallen maxu na Allah nta sehene. An ga na ke aya xara danga na Suratul Araf dan ka aya ra nta jabu su kinnan. Gella ga Arabun xannen muku goni. وناديناه, tunkanti o da Musa gangu, من جانب الطور, gelli giden tetten ŋa, الأيمن, kebe ga ni teyen ŋa gelli Musa ya, mana Musa teyen banŋe. Warni ti gide teye do nogen ta ken ŋa. An ga na sikka da ɲere, a hay ken an ken teye ɲa di. Misale da an ga na sikki, giden bambugu ɲa ni, mana han kitte ɲa di, o kuma xayre. An jonko inten ga ken ken na ŋa, sasa gide ke hanya an ken teye ɲa di. Sere be ga nda sikki giden jahilin da, a jonko inten ga kimma kan ŋa, o kuma xayre. Giden na da minna, giden pa kaman teye ɲa di. Sahih? Idan teye do nogen ta giden ŋa, i ta ni kan nan xaxa Musa teyen banŋe. O da Musa gangu من جانب الطور, gelli giden tetten ŋa, الأيمن, kebe ga ni teyen ŋa gelli Musa ya. وقربناه, o da Musa tintallen maxu, نجيا, gundallen ma, Surat Maryam. Idan gangunde ken ni na holaten xiri. Gundallen maxu ken ni kebe tinten ga ŋa. Ke da ko Allah subhanahu wa ta'ala wa sehene, warna ti da Musa gangu, i da gundallen maxu xaxa. Amma nanti Musa da Allah ŋari, a ma Allah ŋari, amma da se xannen kona da ken mugu. Idan ke aya xa wa sabatindini, nanti Allah a wa gangundini, وهكذا a wa gundana xaxa mana, a wa annabi ɲimmu ɲugonu, walla xefanu ɲugonu, a wa kungun gundallen maxunu. Mana, a wa seheni dangani ga se xannen mugu. Amana peta an ga daga na misali ko hadamarenmen gundan moxo. Hadamarenmen gundan moxo wa kentu. Ken ni an da na me xira, an daga tette xa ɲa kundu. Amma Allah do hadamarenmun ta ɲa moxo. Mana da se hallen maxu. وإذ نادى ربك موسى, bire kebe an kaman ŋa a ga da Musa gangu, أن ائت القوم الظالمين, nanti Musa li katta soron ŋa ku benu ga ni toɲaŋundano ŋa. Idan i bire kebe an kaman ga da Musa gangu, ke da koy nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a wa sehene warni kona gangunde ɲaana, sehana ɲaana gangunde ɲaana. Suratu Shu'ara. وناداهما ربهما, Adam do Hawawu, i hilli kamandi gangu, ألم أنهكما, yala n ke maxa hilli hata, عن تلكما الشجرة, baka xa hilli dan ke ɲitte maxa, nan ta xa maxa tinta xa maxa yiga. Idan kebe hakene ke Allah da Adam do Hawa gangu, Ko na gangunde ɲaana sehana, ke be ga nta sehene, ken nta gangunde. Suratul Araf. Wa yawma, kota ŋa, yunadihim, kota ke be Allah subhanahu wa ta'ala a gi gangunu. A ga hilla kapano ŋa a gi gangunu. Fa yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala wa tini dangani, madha ajabtumul mursalina? A ga da ke farun jaabi ti kan po ga ga yi i ga da giri katin ke Allah batiyen ŋa. Idan qiyaman kota Allah kafirun hilla kapana i gangunu. Duna di n ga da ke faru be gi katta ga ga di jaabi ti kan nan xa ga yi. Idan ke da ko Allah subhanahu wa ta'ala wa sehene ko Ahli Sunna wal Jamaa ga da ko ɲa moxo be di. Suratul Qasas. Idan timma inna Allah dangani hadamaren me an ga ɲa wo ɲa. Dingiranu ɲugonu ma kun ga dan kita. Yere be hakene key, a ga yaxen ŋa yi, o kuru hubenu ga nusxa banen ŋa. Ayo 16 hakene ke noxondi, qismu 21 ndi ke noxondi. Isbatul kalam lillahi ta'ala. Digamen cabatinden ŋa Allah dangani kallanke ga nanta Allah wa digamunu. Idan, ayo 16 hadi. Sasa, alhamdulillah, o hay ga da ayo 11, a ga ra kutten toxo mani me ayo 5. A ken da 16 cusu ɲa qismu baane. Amma haqiqa ŋa ni ke ba ŋa na hay, qismunu hillana ga di ka huma me yere. Ku ayo 11, kuna sabatindina nanti Allah subhanahu wa ta'ala wa sehene. Ayo ku karagi be hayrini, i wa sabatindi nanti Allah wa sehene, i wa hotana sabatindini, mana nanti Qur'ana ga na Allah digan xanne ɲa xerexere. Sahih. Ken ɲa ni yere, a ɲi gan xawa ɲaana qismu ɲa, a ɲa qismu 22 ŋa, isbatu anna al-Qur'ana kalamullah. Nanti sabatinde ɲa ni ke ya, nanti Qur'ana ni Allah digan xanne ɲa. A wa sehene o da ken xara. Ayo 11 noxondi. Sasa na sabati nanti Allah wa sehene Qur'ana ga na digan xanne ɲa tage hoyete. Idan, a ɲi gan xawa ke a ritini, ke qismu a ritini, idan xa, a da qismunun pilla ka huma me. Idan, timma inna Allah da ke ga yetin na ga sey, kitabe ke noxondi, a ga raga ti ke, alhala be, sarunda ɲugo daga day. Walakin o ku wa sogeni, sa sogeni qismu be di, nanti Allah wa sehene, an do sere maxa ro a sogeya. Allah wa sehene haqiqa ɲa non. Xo harno qismu tana di, ken ɲa nanti Qur'an Allah digan xanne ɲa ni tage hohete. Sahih. Isbatu anna al-Qur'ana, sabatinde nanti Qur'ana ya kalamullahi, Allah digan xanne ɲa ni, ken ni qismu 22 ŋa. Tunkanti wa in ahadun, gelli yembane ya, min al-mushrikina, gelli hilla kapanu ŋa, istajaraka, a ga da tangay muraŋa nan tanni tanga, fa'jirhu, ken kamaŋa a tanga, hatta yasma'a kalam Allah, ma ga nda Allah digan xannen mugu. Suratu Tauba. Hilla kapano tonŋu ɲa ni i ga ja Muhammadu alayhi salatu wassalam. Amma ke be ga na ri na mura maxa nan tanni tanga, a kaman tanga ma ga nda Allah digan xannen mugu. Allah digan xanne ken kan nan xayre ken no Qur'ana. Idan ke da ko Qur'ana heti tage hoya, taxase ti baka, nanti taxase ani baka Allah digan xannen maxa la, Qur'ana ni kan nan xaxayi, Qur'ana ni Allah digan xannen ɲa yi, tage ho heti. Idan a gelli maxan kutu ɲugo ay. Idan Qur'ana heti tage hoy, Allah digan xannen ɲa ni, warni a ti hatta yasma'a kalam Allah, ma ken pilla kapana ga nda Allah digan xannen mugu. A ma ti ma ga nda Allah tage ho mugu, a ti ma ga nda Allah digan xannen mugu. Suratu Tauba. Tunkanti xadi, wa qad kana fariqun, haqiqa jama ɲi, minhum, gelli Yahudiyanun ŋa, yasma'una kalam Allah, wa Allah digan xannen ŋa, i wa ken muku. Yere Allah digan xanne ke, ho gabe daga i ti Tawratu ɲa ni, amma mufassiruna nu ɲugonu daga i ti Qur'ana ni yere. I da wi hilli su ko manten ŋutu. I wa Allah digan xannen ŋa, i wa ken muku. Thumma yuharrifunahu, saga ken palle wa digan xanne ke illa na na ɲi sagon ŋa. Min ba'di ma, hon palle, aqaluhu, i ga da fahami. Mana fahimuhu, i ga da haqre ken, i ga da hami. I halle na hami nanti Allah digan xanne muradun ni ke yi, i na illa na ɲi lunŋun ŋa. Wa hum, alhala i kun ŋa, ya'lamuna, i wa tuyini, haqiqa ŋa nanti i ga da ke be ɲa, i da futunde ɲa dabarin xa ken cu su ko humante, i wa ɲaani yonkin lunŋun ŋa. Suratul Baqara. Idan yere, an ga na hay Sheikhul Islam Ibn Taymiya, an ga ŋalla yere, hay ga da kalam Allah ke, hay ga da ga do tafsir hillandi ke yi, nanti Allah digan xanne ke ni Qur'ana, amma mufassiruna num pankan ŋa tin Tawratu ɲa ni. Allah ti xadi, yuriduna, I kun ŋa ra murunu, mana kono a ra murunu, Fare sallallahu alaihi wasallam, a ga bugu nan daga Hudaybiya, gundugan ko ɲugonano ŋa kulli na lenjuru konne ɲaɲa. Nanti kun ŋa i ra nta daga na Hudaybiya, lenjuru ɲaana i na kunda, i na kundwa. I ga daga Hudaybiya, Allah subhanahu wa ta'ala da fare ɲina, nanti haqqe be ga daga Hudaybiya, Khaybara loxo loxinna gure, i bane a xallenu, sere tana nta kappiya. I ga ra ken mugu kita fare alayhi salatu wassalam, a ga bugu nanti wa daga na Khaybar, i ri a kita i ga lenjuru konni, warni wata kitten no Allah da fare ɲina tayya. An ga da ŋaro ku ga marga Hudaybiya lenjuru ɲaɲo kundu do kundu. Sasa Allah ga ti, Hudaybiya, kubenu ga daga Hudaybiya, Khaybara loxo loxinna bure ni bana da, wa munda na ken digame a girindi gana takke kita di tamaye. Ken ɲa na Allah ti yuridun, i wa ra murunwa, an yubaddilu, i nan paraxundi kalam Allah, Allah digan xannen ŋa. Sahih, warna Allah digan xanne, Allah da ko minna, Qur'ana noxondi, Qur'ana na Allah digan xanne ɲa. Qul, an ken nanti dangani, lan tattabi'una, yere nafi ɲaani, xa mana ni annayu hatande ɲaani. Awre ni kannan xaxaye, a xa nto battan, xa mana ni kannan xaxaye, xa maxa o batu. Kadhalikum, a ga dan ken ɲa moxo ni, qala Allah, Allah ga da koni min qabil ke kaane. Allah da koni ke kaane, nanti kubenu ga sedi Hudaybiya bane, Khaybara loxo loxinna bure na kun bana dangani ken biren ŋa, a kun pa munda Allah dan ken digan xanna gana ken ɲa girindi bakano ŋa, xa maxa o batu, xa maxa ri do batu. Xa ga ma daga Hudaybiya moxon be, xa toxono ŋa, xa maxa ri Khaybar kundu ŋa. Suratul Fatih. Idan kalam Allah shahidun pay kene ke. Tun kanti xadi, watlu ma uhiya ilayka. Hon xara ho ke be ga wahayini kattan ke ŋa, min kitabi rabbika, gelli an kaman kitabe ŋa, ke ŋa ni Qur'anu ya. La mubaddila, haraxindana nta, li kalimatihi, Allah kalmanun dangani. Idan a ga ta kalmanu, ken da fa sehena, ke be ga nta sehena, nta sehena kalmanu. Suratul Kahf. Tun kanti xa xadi, inna hadha al-Qur'an, haqiqa ke Qur'ana be ha kene ke, yaqussu, Qur'ana ke wa qissan xarana, ala bani Israila, wa qissan ni bani Israila kamma, akthara alladhi hum, gabe gabe ŋa, hum, i kun ŋa, fihi, ken podi, yakhtalifuna, i ga me soxini. Ken biren ŋa Allah ga ti Qur'an wa qissan ni, mana qissan xarani kamma, ken na koyi, nanti Qur'ana ke be ha kene ke, Allah digan xanne ɲen. Warni ke be ga ti digan xanne, ken ta qissa xaranan kamma. Sere lantan pay na ga qissan xarana, diga ŋuna ga qissan xarana. Idan ku ayo karagi be ha kene ke, ku wa sabatindini nanti Qur'an Allah digan xanne ɲen. Ke be ha kene ke Mu'tazila nun ta ke kamma. Na sabu ɲa sahabanun paxatin ŋa, ho hana boy ga bugu ken ni xawarijanu ɲen. I ga bugu i da sahabanun po gabe i da ku ɲa kafirunun ŋa. Ken palle Rawafidan bugu, Nawasib, ken ŋa ni Shi'anun ŋa. Ken palle Qadariyanun bugu, kubenu ga da ra kuten na kari, hoyen paxati, sahabanun paxati lagaren ŋa. Idan, Xawarijanu, Shi'anu, a do Qadariya, kubenu ga ra kuten na kari nan ta Allah nta hadamarenmen gollun la kutunu, ku bugu gelli sahabanun paxatin ŋa. Groupe Bruce ke. Ken palle, tabi'inanun paxatin ŋa Basra, Mu'tazilanun bugu. Kubenu ga da ko nanti Qur'ana heti Allah digan xanne, Allah tage honyan. Ko moxo. Sahih, ken palle Jahamiyanun li bugu, a do Mushabbiha, kun xari bugu Khurasan, tabi'inanun paxatin ŋa. Amma ke be ha kene ke ya, nanti Qur'ana Allah digan xanne he tage honyani, a hinda hankan kita minna Ma'munu haxatin ŋa. Sahih, Ma'munu haxatin ŋa a hinda hankan kita ken ɲa di. Ma'mun, Abdullah ibn Harun Rashid, a ken ɲimme a sare, ken da ɲi hijira ŋa, 170 siine ya. Ma'munu xoni. Sahih. Ke Ma'munu be ha kene ke, a ɲa jarabe diina noxon di. A ɲa sabu i na jarabi gabe ke ɲa soron ŋa diina noxon di, a ga ɲa tunka ɲugon ŋa, a ɲa amirun ŋa. Warni Mu'tazila xun killen ŋa a da ken bangandi. Nanti Qur'an taga honyani Allah digan xanne, القرآن مخلوق غير كلام الله. Qur'ana ni taga honya Allah digan xanne ti. A kara sinen ŋa, a ɲa sabu i na soron jarabi ken di siri. Warna ken ɲi bumbugu nanti wada Tartus. A ga daga na non ŋa, a da haren ŋa ra katta i na i bunŋa gouverneur be ga ɲa maxa Bagdad. A da haren ŋa ra katta ken ŋa nan tana tuwanon xiri. I nan ti Qur'ana ni Alla digan, Qur'ana ni taga honya Alla digan xanne ti. Na sabu ɲa Mu'tazila wa, wa mundana ken dinan girindi kita. Ken xa da tuwanon cusu xiri. A ga da tuwanon xiri, tuwanon taxandi groupe sikki. Honu ti kebe hakene ke, a do forta nona kara, o ga na ti har Qur'ana ni taga honye, junubun toy. Kun ti Qur'ana ni taga honye. I ti Alla ti إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Groupe hillandi kun ti ay, o kun ta tini, i do na ka, i do o nexe ya no forte no waray. O ku a tini sasa, Tawrat, Injil, Zabur, Qur'an, kusuni taga honye. O ga na koni ke ɲa moxo, o ku manan ni kannan xa, o doro mukuni taga honye. I to ko a tawilin dabarna. O ga na artu gonte tun Qur'ana banen taga wati Mamun, Tawrat, Injil, Zabur, Qur'an, kusuni taga honye. I kum manan, i to kum ŋannen ni kannan xa xay, o doro mukuni taga honye. Idan i to ko a tawilin dabari. Banu ku to nta tawili dabar no na karante ɲa no ko a dungene tayta. A junubun na ya do na karanto sondo menga tuwano ɲugo daga do kunga. Kono xa ga to na fasaren dabar o ga na ja to doro munga o na tukuni taga honye o manan no do. O kunga nen no doro munyan taga o Qur'ana iti taga hoya. Amma Imamu Ahmad, Imamu Ahmadu kebe hakene ke imman ka xore dinan di madhab al Hanabila, alle silim ga kenya di. A ken ŋa sare Bagdad, ken na ni hijra ŋa 164 sino naxatiya. Sahih, ken na hijra ŋa 164 sino naxatiya. Sino sikki a haba fati. A ma da xorondi. A da tuwaxu murun nuxu gabe. Ma Yaman jamane a daga kuncu sudi, Sana'ani ga ɲi no ŋa, Abdurazak Sana'ani, sahibul Musannaf, a daga tuwaxu muru kuncu suya, ma ga sagene rini nalle. Imamu Ahmadu ɲi no ŋa, a do Muhammad bun Nuh, Muhammad bun Nuh, tuwana ma ɲi, amma tawhidi ɲamme ɲani. An ga tugu gono ndimina timpe ti tuwane. Sere be ga ti tuwane, ke lanta Alla bata wa. Lebu ni kannan xa, an tintono tuwano ko a kita, an ga ma tinto tuwano ko ke ɲani lebu ŋa. Parce que an ke ɲimme ti tuwane, an ke xose ɲani xarla daga ŋa. An xose ɲani na tuwano ŋara ɲaxa, nan na sa kara sankinte xoni. Nxa an ke ŋa nta tu tinto tuwano ŋa i na ko nan dangani. Lebu inti heti key. Idan, Muhammad bun Nuh tuwaxu ma ɲa maxa, Imamu Ahmadu yimme ti, a ti i ma sere ŋari, lemine ŋa ni a wu ŋa loxa, a gi fo nan xaxun ta mundo hillo ŋa, tuwaxu gabe ga nta maxa xa, a sabatinte ŋa ni dinan do xo Muhammad bun Nuh moxo. A ti ga torandi haxati me, a ti dangana, a ti Imamu Ahmadu i ti nam, a ti ke dan moxon ta bana, sere su nta ɲaxeni key, parce que tuwana heti key. Mais an ke soro ɲa ɲaxene danga sabati de. An ga na bugandan ke digame kamma, an ga jamancu sankindini. Imamu Ahmadu a do Muhammad bun Nuh kun ti Qur'ana heti tage hoy. I nta tini dina kariya, i nta tini xaxa di, i wa fasare dabarni, warna so harni sanke a ken di, kun ŋa sikki tonŋuɲe, Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa tage ho heti. Haxatin kiɲe de gel, o na wara kota tana kane wa. Sahih. Idan, ke ga ɲa biranbe, tunka ɲugo ŋa a da ɲamarinde ɲa. Nanti na Imamu Ahmadu i riti kattiya, a do Muhammad bun Nuh. I di wutu di daga. Wallahi, i ga di wutu moxon be dagana, a ra nta kondi. Wutu moxo bure, i ga di wutu moxo be dagana. I ga tinto tunka ɲugo noxu ŋa, i do tunka ɲugo naxan toxo xo marhala bane, xo ternde bane me, kiye ternde me. Tunka ɲugo, kurlemu benu ga maxa no ŋa, bane wuruntelli kundi. Tunka ɲugo ɲimme xidi mandana ɲani kurlemmen xani. A tunka ɲugo pincu seda. A wuruntelli, a ti Imamu Ahmadu dangane, a wa wunu. A ya xanjinŋa, ken da a kankan barancu sahinde. A ti Imamu Ahmadu dangane, a ti tunka ɲugo ŋa, a da kaha bosan xanne maxa, a ma domi ken me kaha bosini sere xanne maxa. I ma ŋara gara ke kaha bosi abada. Kaha xen kunte ɲani. Tunka ɲugon kuna nan tanganari, an na ti Qur'ana ni tage honye, walla ken ga he i nan xannen kutu. Ken ɲa joten di raga, i ga ti ŋuri illa moxon konanda. A ga ra digamen konan duguta Imam Ahmad a tusi xurungun kamma. Yana ŋa no ku hay haxatuno ku har na Alla ɲaga no warjaxan killunŋa sorante. Nten ta ku be go kuya. Na Alla ɲaga na yonkin ta hankina ŋa Alla ntay. Na Alla ɲaga na tuwaxu kina ŋa Alla ntay. Na Alla ɲaga na arjanna kina ŋa Alla ntay. Nta su man dun daraxuno kuya. Anto ku ŋalli nan to ha Alla ɲagana. Manga suxo di nan to ha Alla ɲagana. Imamu Ahmad, imamu ahli sunna wal jamaa. A da mani ɲa, a tusi xurungun kamma. A ku na ti tucce. A tusi xurungun kamma, a ga tusi xurungun kamma, a di yeso ŋutu kata kammunŋa. A ti, اللهم فإن يكن القرآن كلامك غير مخلوق فكفنا مؤنته. N kama gella ga na ɲi Qur'ana ga na n digan xanne ɲi tege ho ga he, o kisa balon. A tusi xurungun kamma ni ya xo ŋutu kammunŋa na ke digame a ko. To ano langanden ma ɲa ti hadamarenme ŋa, amma xontu ke ŋa de. To ano langanden ma ɲa de. To ana lankannano bidangumu do hoyno ye de, kunne xa kunu ɲa. Kun ŋa na hari yunguncu ɲa langana nta ho ho ɲaana ŋa. I do Alla na xallinŋe he. Xo montalo ko hatu ŋa ŋalli ti waro na Alla ke ŋa. E su kundu do xa fuɲani kun ŋa. Arta ho hoy. Wuron taxandi sikkan paxati ŋa hare liti tunka ɲugon kara. Hare liti tunka ɲugon kara. Alla da Imam Ahmadu xirinden jaabi. Suxuba ɲani gan xawa kiɲe tunka ɲugon ŋa, a ga Imam Ahmadu karni, a do Muhammad bun Nuh, Imam Ahmadu ga da Alla ɲaga su, wuron taxandi sikkan ŋa kiɲe, hare li sonxen bugu nanti tunka ɲugon kara. An ga na kawa du, i semben na Alla di. Ti godo hillame kattanke njibande, an ni koy. Walla an ga sesi xase kammano ti tunka ɲugo ɲaana, an ni koy. A semben na Alla di. Ho ga ke dina gajanna, o wa muruna Alla maxa, a ni semben koyya. Ho ga ke tawhidi gajanna, ke sunna gajanna, o wa muruna Alla maxa, a ni semben koy kamannunŋa. Ken palle da Imam Ahmad Muhammad bin Nuh, i di ro hurendi na i sagandi daga na Baghdad. I sagante Muhammad bin Nuh a fati. Rahimahullah. Ke go be hakene ke wallahi to a gabe ma maxa. Awun kamar ga moxo sirga. Nxa a toxon konto burunxini. Na sabu ɲamani a ga sigi ke sigi dingira be Alla dangani kayne Imam Ahmad ya. O, amma ŋari haro lenki. I ga nan do tuwana ŋari do me, i ga mati a ga Alla ni, a ga annabi ɲimme ɲa ni, a ga kanne moxo be, a ga nta kanna, a ga manu da, a ga habanu kundunŋa, a ga meren carante kundo. Ke su mana ni mani, i ga Alla tondini bakan dina ke moxo be ya. Saso da ke su wure tuwa kita. Ganne ani ke su ma i ga hama, an na butu, an na howe. I ke na tumani, i na tumani. Saso da ken cure tu, an na mundan ni laton dindi nan tu i dingira ɲa nta latono. C'est tout. Sasa ke sure tuwa. I ga ho ko na ga kan na ga mo mo ma ga nta kan na ga ma nda ga habanu kundunŋa. A kundo kunda ga ma hube ko kundo kundi ke suni na ga laton dia. Ke wure tu ya kita kunda ko indini. Ho ga linganda ko ni ke ga hono mo ɲa di. Imam Ahmadu a ti i da kasanka nan callay, Muhammad bun Nuhu xoni. An ga na golli ke dina noxondi, wallahi Alla an toxon tangana. I da Imam Ahmadu sagandi na danŋe Baghdad. I ga da sagandi daga na nonŋa, i da ro kasonŋa. Ay gonun ti 20 do xasu sega, ay gonun 50 xasoy. Mu'tasim ken taxu tunka ɲugaxundi. Mu'tasim ga taxu ken do Ahmad bin Abi Dawud, Abi Dawud ke boga konni ken pe de. Sahih, ken Abi Dawud Mu'tazilay, sere kafu. Abi Dawud, ke toxo ɲene Ahmad bin Abi Dawud. Ken ni Mu'tazila burey. To ana bure a ɲi. Ken tinto Mu'tasimu tunka ɲugu hillandi ke. Nanti forsa ana be sulle jimiti ke ay. Ala Mu'tasimu jarabi. Mu'tasim a ti na Imam Ahmad bugandi kasonŋa i dalli. Ikhwani, i do Imam Ahmad garni. I na mani ɲaana, i da sitiya ti sirimunu ɲa yi, a kittunda tanu na setundi daban kamma. I ti seren maxa raga xa de. An kittun citinte ɲaana, an tanun citinte, nan caxundi daban kamma. A ti nan tantanu ntaxandinte ɲaana daba ŋa, an ga tu ken ke a ma hataji lagandana yi. Nxa, a ti nan tari tanu ntaxandi daba ŋa de, tanu ni karndi me ni siti na kittun citi na saxundi daban kamma. I ti sere maxa raga, pour que a ga xenna, a ga kalla moxon be. Alla da kisi. A ma xenu. Mbi da garni. I da gari tunka ɲugo ŋa, a da tuwanon xiri. Nanti a di na dalilun koyi me. I ti Imamu Ahmadu danŋa ni, الله خالق كل شيء, Alla ni honne be su tagandaana ŋa. Qur'ana xa ni honne, Qur'ana ni taga honne. Imamu Ahmadu ti, تدمر كل شيء. Yala hanke kebe gari na a digan kompana ke. A da hohon dambinne halaki maganta Alla ga da xanu keben toxono ŋa. A ti yala kulla sey kebe a kene ga ŋa tun ho halaki ken paxati ŋa wa. I kuru. I ga na hujan liti, Imamu Ahmadu ga na hujan cagandi kamma, i na ti i na ho ka ha a sirmunu ŋa. I na ho ka ha sirmunu ŋa. Lagaru joloxonu ku yimme an kota maxa dinanta hohon dambinne tanu kittu xannu warna su. Ko ta hana ŋa a do a tuwanon kire, tunka ɲuwo ɲimme tuwano, a saxunte ŋa kubenu, i nda dallen kono, Imam Ahmadu ga ni jaabi, Qur'ana ndo hadisa, dalle tananti maxa, ken nin kollan jimindi. Tunka ɲugo ŋa na i ti na découragé na Ahmad bin Abi Dawud, tuwana bure ma ɲa de, xa da xa du kisi tuwana bure ŋa de. Tuwana bure, a ma ɲa de. An ga da tunka ɲugu bure ŋari noxu su tuwana bure a na wure. An ga da toɲaŋundana bure ŋari su noxu su tuwana bure a na wure. An de tini wa sagene do halle tuwana bure ke Ahmad bin Abi Dawud a na ta an ga na sage ken da ko an da Mu'tazila won kanundiya. An du ŋa Imam Ahmad a yan cemben tanga. Tunka ɲugon na sage buttu xadi. A na tin caga xadi. Kota hana ŋa i da ɲa i ga duguta a ti i da n daga kaso ŋa, ille ŋa na kare i da li. I da denge no ŋa. Amma ga da hakke su ɲa kaso ŋa, a yan callinti kasoranko ŋa, cenunu ŋa kitunda tanu ŋa. A ɲa na imamu ŋa. Bita hillandi i da ri xa xadi ken ɲa moxo di. Bita sikkandi i da ri ken ɲa moxo di. I ka hinte ŋa tuwana su i da n da ri Imam Ahmadu ga na a jaabi Qur'ana ndo hadisa digamen tanga lama. Hora ti Imam Ahmadu ga na hanna mani konni. Yala Qur'ana ni mani taga ho ɲa ni ma mani. Imam Ahmadu tanna mani konni Alla digan xannen di. Alla tuwaxundi afwan, astaghfirullah. Imam Ahmadu ti, ماذا تقول في علم الله؟ Anna mani konni Alla tuwaxundi. Alla tuwaxundi taga ho ɲa ma taga ho hewa. I gon konta jaabini. A ti sere be nda ti Alla tuwaxunni taga ho ɲe a kaman kafu nawo. Tuwano buruku ku sante i ki tunti tuwano ndangani. Tunka ɲugo kera Mu'tasim. Awa a yimme kafira xa do ko a kafir naxo. A yimme ti Al Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa kafira xa do ko a kafira xo. A tanke ɲimme ni kafir ɲa pour que i ga tunka ɲugo ndi minnandini moxon be. Ken biren ŋa a da jani ndano ŋaray. I na sampana maga xiti. Ken cu da xitinte ke, i nta katunden toxono de. I wa katta baka du sedani toxi katta. I nta tampini. Haxatuna janu hilli kinni sere bane, ken na katuma ken ga tampi hota nanari. A bugu halle kason ŋa kebe ga, doxotoro be ga ɲa jar nari, a ti da soron ŋari di katu jine jane. Xa Imamu Ahmadu dan ke me ma ɲaŋiya. Doxotoro ke ga ɲa jar na ti tugo ke ra nta jar ne kundu, mina tibure ke a kutu baka, ni tibure ke a kutu baka ya, ho sante ke a na ken jara. Imamu Ahmadu ma ga fatini kumba tenga go dondiya. O ga tini Musnadu Imamu Ahmad. Saudi anu hay kena kenya madhabin kamma, madhab al-Hanabila. Amma ni kunduwa. I na tibure ke, i na kenya kutu warni, tugo ɲa hay kenen xa guman lono tugo ke ay. Tugo ɲa hay kene joloxo lono ken tugo a noxondi. Ti bari manda, a ti Qur'ana ni maniya, Alla digan xanne ɲen taga ho het. Sahih. Bita sikandi ŋa timme a ti dan daga kason ŋa. I da ga daga kason ŋa da soro mundu nanti kun xa daga katta kaso ke ino. Harsa kun xa da na dalilun ko i me. A ti dangana, a ti na ga tirni bane, digame su ga ga kun maxa, kun ta dungen delle kono. Qur'ana ndo hadisa ga da ken bane a ko. I ti xerexere Ahmad bin Abi Dawud, i ti man nan ke ŋa mani no ku hille. Hadis lami na daga no ku hille hallewa. I ta da tunka ɲugo loxo. Kote i ga katta ti tunka ɲugo ndangani. A ti tunka ɲugonda, a ti simme. Kota be an xa ga sikki Alla jomme naxane, Alla xonte xo pesi kan jomme naxane moxon be. Ken ɲi gan xawa na sondome ɲankandi de. I ti tunka ɲugon ga ti wa sagene do halle tuwana bure. Ahmad ibn Abi Dawud ken ti ken digamen nta di. Alla Mu'tazila xu ɲankandini ya. Alla ke mazhabi bonondini ya. Ken digamen nta di. A da girindi xadi. I da Imamu Ahmadu toro, toranden kempa kempa. Ken palle i da wara. A da gi kandi. Mu'tasim kara Wasiq ri taxu. Tunka ɲugu sikkandi. A do Mamuna an da gajaŋen joŋa, ken palle a ri Mu'tasim sasa Wasiq ri. Wasiq ke xa ɲi mujrimu xoore yi. Ken xa ga taxu a ti digan baane ke ya, Qur'ana ni maniya, taga ho ɲaana Alla digan xanne. Xo ti Imamu Ahmadu danŋana a ti sasa a ti an daga huxu, madama Wasiq ga birene a da maxa me ŋari. Imamu Ahmadu Wasiq ga taxu tunka ɲuga xunda daga muxuwa. A maxa nu xuntu. Ma halle munguye ŋa ɲa biran be a ri muxu i kan noxondi. Sahe, an ta daga na misidin calla, an ta daga na ho ha ka ke noxondi seren ta tu nan ta noŋa. A ga muxu tunka ɲuga ken maxa tu. Amma sado ga daga na kane ke Ahmad bin Abi Dawud tunka ɲugu bure ke Alla ga ruɲa kan nan xaxay. A kallen kane tunkan da paralysé a sino naxati. Sino naxati a paralysé nta ɲan tete ke su kara. A saxa an ta yigande linŋoye tu, an ta minne linŋoye tu, an ta yaxu linŋoye tu. Maga kalla. Soro surun to ɲaŋunden ma ɲa de. Na paralysé an ta ku ho linŋoye tu. A saxa sino naxati. Sino naxati yanga xaten be du kota bane de. Ken palle Imam Ahmad a wa ken muxu di i kompendi noŋa ma Wasiq ga garni kara. Wasiq ga kara biran be Mutawakkilu taxu. Tunkan naxatandi. Ken ga taxu biran be a ti Mu'tazila xu i ma lahay. I lahe Ahlu Sunna wal Jamaa. I ya ni soro surunŋa. Mu'tazila xu, Jahmiya xu, Mushabbaha, i ma lahay ku ho honda minne. Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa taga ho heti. A ti n daga do Imam Ahmadu bata da daro daro nden kempa kempa. Duna na kundu a de. Ma ke aye. Tunka ɲugo ga na baraŋa ti bare ma nan da tonŋun ko. Tunka ɲugo tanan dunŋe na ŋa de. Mamun da toro ta da tonŋun ko. Mu'tasim kundunŋa, Wasiq kundunŋa, Mutawakkil ra daro. Ma ke aye. Banna ga na baraŋa tan da tonŋun ko ni, banna tana wa ŋutu. An xa mana kunŋe ke men kannaŋa. An ga na ɲa kebe banna na ɲaxu ɲa birandina. Est-ce que n ke biranden nan, a ɲaxu ku me birado na Alla maxa. Est-ce que i di kambo ɲa ma kiɲan ke ŋa. An ke mi sara wo, ho an di sara ni biranda ŋa di ŋari ga liŋanda wo. Idan seren na maxa i du, ke ŋa ku benu ga dunŋa ti digan xanne ke i da kuyi xoore ɲa kini ku ŋa. Ku benu ga tu Qur'ana ni Alla taga ho ɲa na Alla digan xanne. I da kun daro na kun kene. Kebe ga ni Ahmad ibn Abi Dawud, ke tuwana bure be ha kene ke. Mu'tasim da ɲa kitanun cu kitanaŋa. Wasiq xa da ɲa kitanun cu kitanaŋa. Mutawakkilu. Ken ga ri ho ga ni Mu'tazila da sulatondi bakanoŋa. Nanti le Ahlu Sunna wal Jamaa bane ay. Alla da dinan de matay. Ni falaki ni yanqandi wureraŋa. Na Qur'ana wutu kammuŋa, na hadisa nu wutu kammuŋa. Idan, n ke hinne ne tuwanaŋa, Imamu Ahmadu, a ga ɲi alhala be di, gelli biradoŋa, gelli yetirameŋa, gelli hotanaya, a xodon cu su tugunte, tuwano ɲuga sene, xodo ke ga da kebe haqqe be ɲa tugunu. I wa a sinan kontun konni. A haqqe na toxo ŋa na kone, an na simmana a di wuncu ɲa linŋoye ɲa di. Ma ke ahe. An na simmana a di wuncu su ɲa linŋoye ɲa di. Musnadul Imam Ahmad, a wa tan naxataw jine hadisa me bakka. Aya nda dabal. Amma lenki tuwano ŋa, tuwano ndi du gaga. I da du yebebe, Alla xa ga di yebebe. Tuwana ŋa na ti bari manda tunka ɲugo linŋu. An nan daga do ke ɲa tunka ɲugo linŋun bane. Tunka ɲugu linŋun do Alla linŋun peti bane. Alla linŋun ɲa ni tonŋun ŋa. Tunka ɲugu linŋun ne yonki linŋun do toɲaŋunden bane a kamma. Tuwana ŋa na ti ku bannanu a linŋu lenki Alla nta xa tonŋu konni serda. Parce que hadamarenme ɲimme ga ra tu nan tanta mayni da a wa duna su daruno manke. An ta xa an ken daruno de. Et puis bannan ŋa ɲo, ɲo, ɲo. Couleur, bannan na xo couleur ɲa, kalabanen tiya. Lenki wo dumben du xumbane, wo binnen du xumbane alle, i wa bulama ɲimme di. Maxa saxe a de, seren xanu ti dina ɲa, maxa xanu ti bannaxun ŋa. Tundo cayina kundwa, tunka ɲugon xa xanu ti dina ɲa, maxa xanu ti tunkaxun ŋa. Seren ŋa na to a na ɲimme xa xanu ti dina ɲa, to a xo ke bane ken fetay. An ga na xara ɲin kollanga bowaxe, dina ga nta maxa xa fuɲen. Amma lenki tonŋu ra nta xa konni. Kutunka ɲugu gano kuranke ke lenki, i gonu, ko na digame konni, ube ga mbono ta Mu'tazila nu kudanke digame. Hari ga na ti ho ke, hari ga nti Qur'ana ni, wal iyaz billah. Hari ga nti tunka ɲugo ke ma digame ni, i ti ni yabo. Wal iyaz billah. Amma Imamu Ahmadu sigi ke tonŋu a kamma. Muhammad bun Nuhu tuwaxun nta maxa sigi ke tonŋu a kamma. Ma tonŋu ŋarini sabati. Kota ga kason ŋa. I ga ta dangani tana ko an bugu ke tora di, a ti na kason ka ke kurun palle hay. Seren ga be ɲaana noyi, seren ga be ɲalli jurumino ŋa ti wa hayni Imamu Ahmadu ga digame be konni. A ti i ke ga na ti, an ke ga na sasa Qur'ana ni taga ho ɲa, ken fana bane. I ke Imamu Ahmadu ga na ti Qur'ana ni taga ho ɲa. I me halakini ke jama be hakene halle ke, hari ga na ti dine xiya, hari ga na ti da ko sange ɲa, an ta xarno honu imme ŋa. Kuntina gara ke be ko ken ɲa ni ta. I nta gilli ke digan xanne kamma. Idan tuwana nan xawa kunduwa. Alla linŋu, ma ke a he. An ga ni tunka ɲugo ayi, nta ga xannen na Alla maxa, nta maxa. An ga ni banna godo ligame katan jibandi, nta ga xannen na Alla maxa, nta maxa. An ga ni miskine me xa yi, nta ga xannen na Alla maxa. Amma ndi nan ta ken toxo semlambe suda. An na xawa sikki ke a kamma. Idan Imamu Ahmadu honne ani ke, qissa ke ra nta gilo no moxo siri. Wa sallallahu ta'ala wa sallam.